Izinto ziyenzeka. Ndalibona elonenekazi lincongise inyembezi. Lizibuza lingenazimpendulo. Wayethe chasi ecaleni kwendlela engusithubeni. Obobuso bugcwele usizi. Inhlungu engaphakathi kuye yayibhalwe emehlweni. Ndingabuza kodwa ndasele ndiyifunda ndiyibona impendulo elolu hlobo. Ndingumvundluzeka indlela umhla nezolo. Bayibuza kum indlela nabalahlekileyo. Kuba kaloku mna ndisisebenzisa lo mgwaqo. Ndizazi nomthungo ezi zitalato. Akuyondlalo uthengisa ngempundu ukuze ubeke isonka etafileni. Yinhlungu egrumba ngaphakathi kuwe emphefumlweni unika uwonke-wonke inkonzo yasekamereni. Bambi bayifuna ngolunye bayikhwaze bathi inyama enyameni. Ndiginye sele kukrakra kuba sele ndizixela uba le yindlela yam eya empumelelweni. Iingqele zasebusika ziyazenzela nazo kumzimba wam wangaphantsi kuba kaloku kufuneka ndigqebhezile kuze lihambe elishishini. Ndincuma sele ndidandathekile emphefumlweni. Intlungu engaphakathi kum ayinakubaliswa kuba soloko ndiyogqume ngoncumo. Inconywa ubumnandi nje inkonzo yasekamereni ubumnandi nto leyo ndingazange ndayingcamla. Mna andisenawo nomehluko kuba andisenayo nemizwa. Intliziyo yagungquka esihlalweni sele ndinguvula avalwe kwabo bazanemali ngaphambili. Ndatshintshisa ngabo kuqhosha elingenamthunja obam ubuntombi. Zikhuzwa nje izifo phandle apha mna sendithe fika sifo ndophumle makhamandeleni. Ndiyilwile Nkosi. Sakuba bendigxeka somandla. Xa bedlula kum bayajijitheka baxele unonkala behlunguzelisa iintloko. Emehlweni wabanye ndingumoni ngelithi ndenza isono. Bengazi nam ndilwa indlala ngenyala uthengisa isondo. Ndosoloko ndiliphikisa lithi ikusasa lakho lisezandleni zakho. Wakhe walibona ikusasa lothengisa ngempundu kubantu abangenabuntu. Ndiyafunga elam ikusasa laphela ngo-4 ekuseni kusasa. Ngempela veki ubuthongo andibulali. Ngalo mbongo ndiyaphilisa andibulali.